Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Sore ini ulun handak membawa pian ke Jalan Belitung Darat, tepatnya di jalan, jalan apalah? Ya, Jalan Belitung Darat, ke sampingnya pom bensin yang ada di Belitung, yaitu ke KCM, Kota City Cinema Mall. Nah, itu. Oh, ya lo. Ulun kada handak membawa pian menonton, kada. Tapi ulun handak membawa pian makan kwetiau di Mel Kitchen. Nah, tahulah pian. Karena ulun pecinta kwetiau goreng, ada di situ didangar habar ja yang kwetiaunya rekomendasi lawan siomainya. Nah, jadi ulun gas ai lawan bini ulun. Jadi ulun handak bawa pian hari ini makan kwetiau goreng ayam lawan baso. Kwetiau goreng baso ada, yang ayam ada di Mel's Kitchen lah. Nah, di situ tepatnya berada di Kota Cinema Mall yang ada di Belitung, wadah orang menonton pelem buhannya lah. Nah, itulah. Ayo, sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan lah, lahir dan batin. Dilancarkan usaha pian, dibanyakakan rezeki, diluasakan rezeki, dikabulkan segala hajat pian seberataan. Nang masih garing mudahan lakas sehat, nang sehat mudahan lakas begawi lagi. Nang handak sugih, mudah-mudahan lakas sugih jua, biar bisa seberataan sugih. Itulah buhannya lah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Ayo ha, umpati tarus ulun lah. Ini kita handak masuk ke kawasan KCM-nya lah. Jadi pian jangan skip-skip. Kalau ai belum tahu nih, ulun jujur aja pertama kali jua ke sini karena mendengar ada kwetiau yang rekomendasi ja kakawalan lah. Jadi ulun ke situ coba sambil ulun handak melihati jua pang nih KCM nih. Melihat, maksudnya melihat itu kada suah ke sini. Nah, itulah, umpati tarus ulun. Check it out. Ini gasan Gojek tuh. Lawan nukar tiket. Weh, gila. Nggih. Jumbo. Jumbo kah? Nggih, angkot itu, Bang. Yang lagi rame banget lah Jumbo lah. Nggih. Di mana parkirnya? Sana. Parkir belakang lewat sini kah? Nggih, nggih. Pas parkir. Ah, iya. Makasih lah. Nggih. Wah, kayak mall tuh kalian lah. Keren lah. Ini kita cobai siomay Bandung. Eh, jatuh. Oke, untuk pemenang kategori A. Oh, ini di sini. Juara tiga. Tuh. Atas nama. Segar. Masam. Juara tiga atas nama Hafsah. Oh, itu di belakang ada lomba kanakan mewarna buhannya lah. Jadi juara kedua. Apa ngarannya? Cuek aja. Bismillahirrahmanirrahim. Siomay Bandung, full tenggiri jar. Nyaman banar. Itu belum sambal bang lah. Belum sambal ya. Satu atas nama Muhammad Rashid. Wah, boleh dong berikan tepuk tangan yang meriah Nah, boleh. Untuk ketiga juara kita pada hari ini. Juara ketiga atas nama Hafsah, juara kedua atas nama Sarika, dan juara pertama atas nama Nyaman banar, Mai. Bumbu kacangnya mantap. Kepada Ibu Ahli. Berasa kacang banar. Dipersilakan untuk ke atas panggung, menyerahkan dari juara tiga terlebih dahulu. Banjar banar. Oke. Ikannya berasa, iwaknya aja urang. Juara kedua, Sarika, dan Sambalnya juara ketiga, Hafsah. Pedes-pedes dikit. Saus kacangnya juara. Belum merasai siomay. Jadi setelah foto bersama, nanti minta tolong ke samping kiri panggung lah untuk difoto satu-satu. Oke? Oke. Beuh. Kayak apa rasanya, Pak? Iwaknya terasa, bumbunya terasa. Jadi bagaimana? Nah, buhannya ini churros. Apa churros tuh buhannya? Itu cocolannya tuh coklat loh, Mak. Juara. Cocolannya coklat buhannya. Kita cobalah. Atas nama Yasmin. Bismillahirrahmanirrahim. Gurih, manis. Apa sih jurang tuh? Pertama, Bahasa creamy-creamy-nya kita buhannya. Kaila. Creamy aja urang-urang tuh. Nyaman banar buhannya. Ini satu porsinya kalau kada salah 15.000. Churros. Boleh aja cacap ingkut temen nukar sorang. Nah, buhannya, makanan Eropa nih. Oke, jadi ini ada Ini asalnya dari Eropa. Kalau kada salah Spanyol atau Turki. Churros. Bismillah jua. Dengaran lah kriuk-kriuknya. Coklatnya tidak terlalu manis. Ada terlalu manis tuh. Kenapa ndak jadi bahasa Indonesia? Terbawa suasana di sini, buhannya. Oke, setelah ini akan ada pengumuman juara tiga, dua, dan satu. Mama Patih kacar buhannya di belakang kamera. Eh, foto dulu. Titik liurnya. Foto Alifa. Kayak apa, Mama Patih? Juara pertama atas nama Masih Coklatnya ada. Mutia. Masih ada coklat ya. Uh, edan. Ada kriuk-kriuknya. Aduh. Yang kayak beng-beng tuh lah. Itu yang menambah nyaman kriuk-kriuknya ya bahasa. Oke. Coklatnya creamy. Langsung diserahkan oleh pihak di Jumpa Square. Ngaran pian siapa? Ngaran ulun Melati. Melati. Ownernya Mel's Kitchen. Mel's Kitchen. Artinya apa gerang tuh? Yang mana? Mel's Kitchen. Kitchen itu apa gerang? Kenapa jadi ngarannya agak, kalau orang Banjar tuh bapander menyambat itu ngalih dikit. Ulun nih kada tahu jua, kemarin langsung tebersit waktu meolah IKM nama usaha ini, langsung diambil dari kata, biasa kan kawan-kawan nih mengiau Mel, Mel, Mel. Ya udah Mel's, S-nya tuh dari Sari di belakang, nama ulun kan Melati Kemalasari. Jadi Mel's Kitchen. Istilahnya dari dapurnya Mel's. Dapurnya pian lah. Oh, dapurnya pian pribadi. Jadi kitchennya di belakang. Oke, jadi setelah foto satu-satu nanti warnanya Itu yang pian jual di Mel's Kitchen ini apa aja, Kak? Yang dijual kue tiaw, kue tiaw spesial, siomay Bandung, nasi goreng kalau untuk makanan berat, dan untuk yang snacknya kita jual tahu walik, churros. Kadang kalau sempat kita bikin jupa sup. Jupa. Ah, jupa sup sama bread pudding. Ulun ada jua lihat di Instagramnya tuh roti croissant apa? Croissant. Croissant. Ah, sama roti unyil kita ada. Nah, ini kita biasanya juga produksi roti. Kalau di Bogor kan terkenal roti unyil. Kalau kita, bukan kita sih terkenal, kami bikin produk namanya roti kicut. Kicut kan artinya halus. Halus. Nah, bahasa Banjar lah, jadi roti mini lah. Nah, berarti pian tulis roti kicut lah. Ah, itu dititipkan di toko-toko. Yang kecil. Ya, dititipkan di toko-toko wadai sama di kafe-kafe kalau roti kicut. Oh, berarti ada jual di sini. Ada jua, tapi ini pas habis. Makanya ulun nih, padahal weekend ini biasanya yang sangat-sangat rame. Cuman tadi kada sempat bikin. Biasanya di weekend ini ulun siap lengkap semua. Oke, ada jua ulun lihat tuh pian jual sambal, sambal hitam itu apa, Kak? Oh iya, sambal hitam. Ini ada. Nah, ini dulu namanya memang sambal hitam. Dan sekarang kita disuruh ganti nama dengan spicy black sauce. Nah, biar katanya naik grade-nya lah. Karena ini bukan sambal biasa. Jadi kemarin kata binaan kita dengan Bank Indonesia, ini nih udah masuk kayak bumbu gitu buat bikin nasi goreng, mie goreng, cocolan ayam, bebek. Awalnya memang kita cocolan ayam bebek. Sekarang jadi bumbu nasi goreng, bumbu mie goreng, cocolan gorengan, atau temen kita makan telur ceplok kah, sarapan. Harga, Kak, berapa ini untuk sambal? Ini harganya sebotol 40.000. 40.000 lah. Bisa dibeli di mana, Kak? Bisa dibeli di stand ini atau bisa lewat online. Ini ada kayak apa, Shopee. Toko online kah? Kayak Shopee atau apa tuh ada? Shopee kita ada, cuman jarang aktif di sana Shopee. Tapi kalau biasanya paling online lewat WhatsApp aja. Online WhatsApp ya. Nah, Sip. Di toko oleh-oleh juga ada nih, udah banyak. Oh, toko oleh-oleh ada. Sampai ke Banjarbaru dan Kapuas. Nah, buhannya, nang buhan pian handak mencobai sambal black apa tadi, Kak? Spicy black sauce. Spicy black sauce. Buh, itu buhannya rekomendasi banar. Harganya murah, 40.000 aja. Pian kalau di Starbucks 100.000 ngopi lo, ini yang hitam bumbu ini, buhannya. Ini kayak semacam gochujangnya Korea, kita punya gochujangnya Banjarmasin ini. Nah, saingannya Korea, buhannya, Korea. Nah, itu. Oke, Kak, bukanya pian dari jam berapa, Kak? Buka di sini kalau Senin sampai Kamis kita buka dari jam 2 sampai malam jam 10. Tapi kalau Jumat, Sabtu, Minggu dari jam 11 sampai jam 10 malam. Ada hari libur kah, Pian? Selama ini kita belum ada libur full, full satu minggu, full buka terus. Punya cabang lain? Nggak ada. Nggak ada lah. Jadi di sini aja, Pian, sementara. Iya, sementara di sini aja satu. Oke. Nggih. Terima kasih, Kak Mel. Ulunnya siapa nih? Bisa panggil Kak Mel. Kak Mel aja gitu lah, biar lebih akrab buat Iya. Walaupun tuha ulun mungkin. Kalinya seumuran aja. Seumuran deh. Oke, Kak Mel, ulun terima kasih banyak lah. Sama-sama. Waktunya ulun haur, ulun handak makan, nah, terima haur pian. Kada apa-apa. Nggih. Ini makanan sudah banyak di sini, sudah kami makan buhannya. Nggih, makasih, minta rela ulun. Sama-sama. Dan biar jualan pian laris. Amin ya robbal alamin. Banyak yang ke sini kan. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, buhannya, ini kuitiau yang rasa ayam. Kuitiau rasa ayam, kuitiau ayam di Mel's Kitchen lah, nih best sellernya ini. Yang best seller tuh banyak sebenarnya pada pun sini nih. Cuman menurut ulun lah, kalau ulun di sini lah, siomaynya wajib tuh. Siomaynya wajib, bujuran tuh. Habis tuh churros, beh. Kena kita kasih ratingnya lah. Wah, ini ulun handak makan ini dulu lah. Kita cobain nah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, nyaman banar bumbunya nih. Ini ada ayam, potongan ayam. Ini ada apa nih? Potongan timun. Ini ada yang ada bakso. Ini bisa jua tambah topping lagi telur mata sapi, tapi dimakan patih tuh. Meumpati makan apa? Nasi goreng. Nasi goreng hitam. Hitam. Wah. Rasanya dulu. Bumbunya memang berasa ya bumbu kayak itu lah yang. Ini mentang lah. Wah. Luar biasa Meumpati. Ini ada sumpit lo. Ulun kan tapilih ai pakai sumpit nih. Udah jadi saya lagi urusin lah. Sambalnya kenapa semuanya pada pacangan masing-masingnya disambali kebanyakan kan. Nah, ulun sambal banyak buhannya biar ulun tahan. Ini ulun favorit banar lawan kwetiau lo. Jadi ini ulun mencobai kwetiau Mel's Kitchen. Kedengaran lah kriuk-kriuknya dari timun. Posisi tempatnya pas di belakang ulun ini nah. Nah, Mel's Kitchen. Mantap, Pak. Oh, pembeli antri begantian. Nyamannya. Oh, bakso. Kita cobai baksonya, Bang, lah. Iya lah. Kenapa jadi nyaman kayak ini bakso? Cocol lah ke sini. Gila baksonya. Kada ada dusta di antara kita, Bang. Baksonya nyaman banar. Apa? Nasi goreng. Kena menikmati ini dulu. Ini kan kesukaan abah lo, kwetiau. Nah, Meumpati lah apa makannya. Makan nasi goreng hitam. Kayak bajunya Patih. Hari ini hitam-hitam pasukannya. Makannya nasi goreng hitam. Dikit lagi, Bang. Porsinya pas. Kada kebanyakan, kada kedikitan. Jadi pas sagan kita santai-santai menikmati sore dengan orang tersayang. Beuh. Kayak ulun nih lawan Mama Patih. Kaingatan bahari jar. Model kita, makanan kah jar. Gengsi lo membawa ke pinggiran tuh modelnya tuh. Bawanya model kayak ini. Depot bahari. Wah, ini kan banyak kayak food court, food court lo, nyaman. Coba bahari kita. Ayo, ulun habisakan dulu lah. Itu tadi ulun sudah makan lah di Mel's Kitchen yang ada di Kota Cinema Mall atau KCM yang ada di Belitung Darat, sampingnya pom bensin. Nah, di situ andakannya Mel's Kitchen pas di belakang ulun tuh nah. Nah, itu. Rekomendasi banar buhannya untuk pian pencinta kwetiau, habis itu siomay Bandung karena bahannya memang real. Apa, iwak tenggiri kah, Mak? Nah, iwak tenggiri. Habis itu churrosnya, beh, juara. Tawaliknya juga oke lah. Habis itu ada nasi goreng hitam lah. Nah, tadi mamanya Patih makan nasi goreng hitam lah. Kalau ulun karena sudah kekanyangan, kada kawa lagi sudah. Cukup sudah. Siomay ulun dah berapa, habis itu churros dah berapa, tawalik dah berapa, kwetiau goreng. Nah, itu tadi buhannya lah. Jadi, terima kasih buhan pian sudah maumpati Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, bajalanan makanan di KCM Kota Cinema Mall yang ada di Belitung Darat tadi lah. Akhir kata ulun ucapkan, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.